Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Razli Studio. Kembali lagi bersama Razli Studio. Sekarang saya berada di Masjid Bandaran Kota Kinabalu, dan saya akan coba membawa Anda melihat persekitaran Masjid Bandaraya Kota Kinabalu. Sempena Hari Merdeka Malaysia yang ke-65, saya akan buat review Masjid Bandaraya Kota Kinabalu. Ayo, kalau kita melihat dari sini, ini gambaran Masjid Bandaraya Kota Kinabalu dari samping, dan Masjid Bandaraya Kota Kinabalu ini dikenali sebagai masjid terapung di permukaan air. Bagaimana ya terapung, guys? Ayo kita lihat begini. Ini sebagian dari pemandangan yang ada di Masjid Bandaraya Kota Kinabalu yang dikenali sebagai masjid terapung, guys. Bagaimana dia terapung, guys? Saya pun jadi penasaran bagaimana dia terapung. Ayo kita lihat sekitarnya. Masjid ini dikelilingi oleh tasik yang besar, dan seolah-olah dia berada dan terapung di permukaan air. Ini yang menarik di sekitar Masjid Bandaraya Kota Kinabalu. Kalau kita melihat dari sini, wow, menaranya yang begitu megah berdiri. Ini pemandangannya, guys. Ya, betul-betul dia seolah-olah betul-betul dia terapung di permukaan air. Kalau kita lihat sini, dan pada Anda yang ingin ke Sabah, Malaysia, jangan lupa singgah ke Masjid Bandaraya Kota Kinabalu, sebab dia mempunyai reka bentuk yang sangat unik, sangat cantik, dan seolah-olah dia terapung di permukaan air. Ini antaranya. Ini adalah jalan menuju ke pekarangan masjid. Saya akan memasuki kawasan masjid. Masjid Bandaraya Kota Kinabalu. Ini sebagian daripada ruang masuk ke masjid ini, guys. Sebagai makluman, di dalam masjid ini dia ada ATM Bank Islam. Oke, ini doa masuk masjid. Wahai Tuhanku, bukakanlah untuk segala pintu rahmat-Mu. Amin ya rabbal alamin. Oke, kita masuk. Oke, ini ruang pintu Masjid Bandaraya Kota Kinabalu. Ukirannya sangat cantik sekali, dan di sini ada activity jual beli. Oke, kita lihat dari belakang. Nah, ini rumah yang tadi, guys, Masjid Bandaraya Kota Kinabalu. Kita masuk ke ruangan yang kedua di Masjid Bandaraya Kota Kinabalu. Oke, ini kelilingnya kawasan ini. Tempat ini sejuk karena ada satu kipas yang besar di atas sana yang memberi udara dingin di dalam masjid ini. Dan waktu ini waktu siang, lampu belum dinyalakan, dan di dalam ruangan yang kedua ini ada LED screen, dan ini bagian daripada agenda yang ada di dalam masjid ini, guys. Tazkirah khas subuh menggapai makrifatullah.
disampaikan oleh Al-Fadil Ustadz Al-Hafiz. Okey. Dan ini ialah Qiyamul Lail Merdeka pun ada dibuat di masjid ini. Ini sebagian daripada pengisian yang dibuat di dalam masjid ini, guys. Ayo kita maju ke ruangan hadapan lagi. Okey, ini ruangan yang ketiga adalah masjid ini. Masjid ini dia ada 3 ruangan. Okey, ini di ruangan utama. Dan dia tidak ada lantai atas, dia hanya 1 lantai ya. Inilah kawasan masjid ataupun suasana di dalam Masjid Bandaraya Kota Kinabalu. Masjid ini cukup luas. Oke ya, saya akan buat pandangan sekitar tentang masjid ini. Kalau kita lihat ketika bentuk atasnya, ini adalah kubah masjid. Oke, ini adalah kubah masjid Bandaraya Kota Kinabalu. Dan ini adalah ukiran di sekitar kubah masjid Bandaraya Kota Kinabalu. Hey guys, saya berada di Masjid Bandaraya Kota Kinabalu ini sempena Hari Merdeka Malaysia yang ke-65. Dan dalam perjalanan balik ke rumah, saya melalui masjid ini dan saya singgah di sini untuk melihat bagaimanakah pemandangan Masjid Bandaraya Kota Kinabalu daripada dalam, guys. Sebentar lagi saya akan review lagi di sebelah barat masjid ini, bagaimana masjid ini kelihatan seperti terapung di permukaan tasik, guys. Selain daripada itu, saya beraktiviti sholat dalam masjid ini. Pelbagai aktiviti dibuat. Di sini ada pusat komuniti Masjid Bandaraya Kota Kinabalu. Lepas itu di sini ada pusat sains dan inovasi dan Tamadun Islam Masjid Bandaraya Kota Kinabalu. Di sini ada dia punya pameran-pameran dalam masjid ini untuk membuat pengisian bagi mereka yang melihat suasana dalam Masjid Bandaraya Kota Kinabalu ini, guys. Kita kembali ke ruangan yang kedua. Di ruangan yang kedua ini gambaran pemandangan di ruangan yang kedua. Dan pintu masuknya dia ada ukirannya, ada ukiran sampai dan ke atas. Oke, ini ukiran yang masuk ke ruangan yang utama. Ini ukiran dia. Ini suasana dia, guys. Ayo kita ke kawasan luar. Selain daripada itu, di dalam masjid juga ada ruangan berihat, guys. Ini adalah antara ayat Quran yang ada di hiasan di sini bersama dengan beberapa kursinya sebagai bagi mereka yang ingin berihat. Dan ini adalah ruangan permainan kanak-kanak di dalam masjid, guys. Jadi bagi Anda yang punya anak kecil yang ingin ke sini, dia akan dibuka biasanya pada waktu lepas asar sehingga ke lepas maghrib. Oke, ini akan dibuka kepada pengunjung ataupun kepada mereka yang sholat di sini bersama dengan anak, supaya anak-anak boleh bermain di sini dengan tempat yang selamat, guys. Seperti biasa, setiap masjid ini adalah ruangan bilik pengurusan jenazah di dalamnya, guys. Dan dia ada lagi di lantai atas, sebelah atas, tapi saya nggak naik ke atas, saya hanya di bawah aja. Oke, ini sebagian daripadanya. Dan ini adalah bilik pusat komuniti Masjid Bandaraya Kota Kinabalu. Oke, ini gambaran dalam
Bena ini, bagaimana pemandangan Masjid Bandaraya Kota Kinabalu ini seolah terapung di permukaan air. Oke, kita ke ruangan wudhu. Oke, ini ruangan wudhu di kawasan Masjid Bandaraya Kota Kinabalu. Di sini ada, memang banyak tersedia. Ada beberapa lorong yang disediakan di sini ini untuk kemudahan orang ramai. Dan di sini ialah toilet ataupun tandas, guys. Sama juga begini keadaannya. Oke, kita menghala keluar. Kita akan keluar. Di sini ada jualan berbagai alat kelengkapan sholat. Biasa akan dibuka semuanya pada hari Jumat sebelum sholat Jumat, guys. Dan biasanya dia akan dibuka selepas waktu zuhur. Oke, Akademi Al-Quran Al-Mubarak, Masjid Bandaraya Kota Kinabalu. Sini ada akademi ya. Dan di sini ada pejabat pengurusan, bilik petugas pelancongan. Oke, semua ada di sini. Oke, ini ruangan di kawasan luar masjid. Di sini ada satu bilik namanya sebagai bilik asnaf ya. Ya, bilik asnaf. Oke, tadi saya sebelah timur, sekarang ini saya coba review masjid ini daripada arah sebelah barat. Ini pemandangan di sebelah barat. Di sini ada Madrasah Al-Mubarak. Bermakna di dalam masjid ini ada madrasah, guys. Namanya Madrasah Al-Mubarak. Di sini diadakan sesi pengajian keagamaan yang di sini. Ini pemandangan sebelah luar. Pemandangannya memang cukup cantik. Dan seolah-olah masjid ini terapung di permukaan air, guys. Ini pemandangan dari sebelah barat ya. Sebelah barat Masjid Bandaraya Kota Kinabalu. Ini pemandangannya. Saya coba ambil view dari jarak yang sedikit jauh untuk melihat bagaimana masjid biasanya terapung di permukaan air. Oke, sebelum itu, ini pemandangan di luar masjid, pagarnya. Di segenap masjid ini berkibarnya bendera jalur gemilang, bendera Malaysia dan juga bendera Sabah. Sini saya pernah menyambut Hari Merdeka Malaysia ke-65, dan ini sebenarnya sudah lama. Sebelum merdeka lagi, memang sentiasa ada di sini. Dan sekiranya dia menjadi lusuh dan jangan diganti. Dan saya ingat setiap 6 bulan bendera ini akan diganti oleh JK Masjid, digantikan dengan bendera yang baru. Guys, ini pemandangan masjid ini dari sebelah timur, sebelah barat. Tadi timur saudaranya sebelah barat. Dan kalau kita lihat dari sini, masjid ini seolah-olah terapung di permukaan air. Ini yang jelas terlihat di dalam video ini. Tadi saya ambil dari sebelah barat, kan sebelah timur. Dan di puncak masjid ini sebenarnya dia ada 1, 2, 3, 4 menara. 4 menara, dan ada satu kubah besar, ada satu kubah kecil. Itu yang dilihat di sini. Oke. Ini pemandangan dari sini. Saya akan coba ambil pemandangan dari semakin lama semakin dekat ya, untuk melihat bagaimana situasinya. Dan di sebelah luar itu merupakan jalan 4 lorong ya, menuju ke sebelah Wangi dan menuju ke UNS, dan sebelah sini menuju ke Likas ya.
kan dari pemandangan yang ada. Guys, itu sedikit sebanyak yang saya dapat review tentang Masjid Bandaraya Kota Kinabalu, guys. Semoga Anda dapat melihat bagaimana masjid ini suasananya dan juga macam mana kedudukannya yang dikatakan sebagai masjid terapung di permukaan air. Oke guys, ini pemandangan dari sebelah depan secara keseluruhan Masjid Bandaraya Kota Kinabalu. Ini suasana dia nampak begini, dan seolah-olah dia membentuk 1, 2, 3, 5 terowong. Simboliknya adalah sholat 5 waktu, guys. Kalau dari sebelah sini kenampakan masjid ini yang tinggi, dan sini dia punya view sebenarnya sangat menarik kalau kita melihat dari sebelah sini. Ini sedikit pemandangan yang berlaku ataupun yang ada di sini. Dan di situ sebenarnya terdapat beberapa bendera Malaysia, bendera Sabah Malaysia, guys. Dan sebagai informasi, setiap provinsi yang ada di Malaysia mempunyai bendera masing-masing. Oke, ini adalah antara larangan di kawasan masjid ini. Zon tutup aurat. Oke, ini antara larangannya. Ini arahan daripada Masjid Bandaraya Kota Kinabalu. Bermakna kalau pakai begini, ini nggak bisa ya, nggak boleh. Seksi pun nggak boleh. Kayaknya ini yang dibenarkan pakaiannya. Seperti mana yang saya pakai sekarang ini, oke, jamin. Alright guys, saya mau ciao dulu, saya mau balik dulu. Oke, ini view terakhir sebelum saya balik ke Ranau Sabah Malaysia, guys. Ayo kita berangkat.